Bienvenue, chers téléspectateurs, dans une nouvelle émission du programme écologique Terra, où vous êtes invités à suivre les derniers développements survenus sur notre planète. Voici un bref regard sur l'actualité écologique brève qui figure dans la presse. Le Sénégal va bientôt mettre en place un fonds national climat dont l'objectif premier est de mobiliser et d'investir 100 millions de dollars américains, soit 59,200 milliards de FCFA par an pour lutter contre les effets des changements climatiques et promouvoir le développement durable. C'est ce qu'a annoncé hier le directeur du cabinet du ministre de l'Environnement et du Développement durable au cours d'un atelier de partage d'une étude sur la faisabilité des mécanismes de financement innovants dans le secteur de l'environnement. Le ministre de l'Environnement, Khaled Fahmy, a reçu l'envoyé américain chargé du dossier des changements climatiques et la délégation qui l'accompagne. L'objectif de cette visite est de débattre les conférences climatiques qui doivent se tenir au Maroc COP22. L'envoyé américain a exprimé sa disposition de son pays à aider l'Égypte dans le domaine de la qualité de l'air et le rôle de l'Égypte dans les préparations en tant que représentant de l'Afrique auprès de COP22. Les locataires du zoo de Londres sont passés à la pesée ce mercredi 21 août. Cette procédure annuelle fait appel à des procédés originaux pour s'adapter aux besoins de chaque animal. Les animaux du zoo de Londres sont tous passés à la balance lors de leur pesée annuelle et les gardiens de l'établissement ont dû faire preuve d'ingéniosité afin de s'adapter aux gabarits variés des différentes espèces. Selon le zoo de Londres, la procédure répond à un objectif double. Elle permet tout d'abord de s'assurer du bien-être général des animaux, gardant chaque année une trace de leurs mesures. Celles-ci sont également indexées dans un fichier partagé par les zoos du monde en entier. Le Zoological Information Management System
afin de comparer les informations relatives à des milliers d'espèces en danger. Chameau, python royal ou encore hibou ou grand-duc, cliquez pour voir le diaporama et découvrir des clichés de cette pesée originale. Les gardiens ont dû faire preuve d'astuce. En raison de la diversité des espèces étudiées, des instruments et des procédés différents sont nécessaires pour mener à bien la pesée. Une balance en forme de cuillère a ainsi été utilisée pour s'adapter à une grenouille de petite taille. Les gardiens du zoo de Londres, responsables de plus de 19 000 animaux, doivent souvent trouver des moyens innovants d'encourager les animaux à être pesés et mesurés, en entraînant des tigres à se tenir contre une paroi en verre ou en attirant un chameau sur une balance cachée en échange d'une friandise. Vous allez suivre maintenant un commentaire qui vous explique tout ce qui a rapport avec la sauvegarde de notre environnement. Le changement climatique menace la sécurité alimentaire de nombreux habitants de la planète et la FAO, l'Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture, lance régulièrement des alertes à ce sujet. Des chercheurs se sont penchés plus précisément sur le cas des pays d'Afrique subsaharienne. Leur étude publiée récemment dans la revue Nature Climate Change examine région par région l'effet probable de différents scénarios de changement climatique sur les 9 cultures qui constituent 50% de la production alimentaire de la zone. Bananes, manioc, haricots, arachides, maïs, sorgho, igname, mille-perles et mille-rouge. 6 des 9 cultures étudiées devraient rester assez stables dans différents scénarios de changement climatique, même si elles pourraient connaître des baisses de rendement. Mais jusqu'à 30% des zones de culture de maïs et de bananes et jusqu'à 60% des zones de culture de haricots pourraient devenir non viables d'ici la fin du siècle. Dans certains endroits, la transformation apparaîtra dès 2025, ce qui pourrait avoir des conséquences graves sur les moyens de subsistance des agricultures et la sécurité alimentaire des habitants, notamment parce que les haricots sont une source de protéines importante. Julian Ramirez Villegas, auteur principal de l'étude, explique que cela pourrait probablement augmenter les taux de retard de la croissance et de la malnutrition. Alors, les chercheurs estiment qu'il faut transformer et adapter l'agriculture par divers moyens. Trouver des cultures de substitution plus résistantes à la chaleur, se diriger vers d'autres moyens de subsistance, améliorer les systèmes d'irrigation et les méthodes agronomiques, voire déplacer des cultures. Les chercheurs donnent des exemples d'initiatives qui fonctionnent déjà bien, comme la mise en place au Sénégal de services d'information sur le climat pour plus de 7 millions de personnes en milieu rural, par l'intermédiaire de SMS et de radio, leur permettent de prendre des meilleures décisions agricoles, ou encore le développement de cultures intercalaires de types de plantations dans un même champ, du café et des bananes en Ouganda, ce qui a augmenté les revenus tout en renforçant la résilience au changement climatique.
En haut de cette petite colline se trouvent des fontaines d'eau et un lac qui abrite des groupes d'oies chinois et de cygnes. Et il encercle du côté du nord de cette colline. À la fin de cette colline se trouve une cave au milieu de laquelle se trouve la chaise royale ou la couronne royale qui donne sur un cercle où résonne l'écho des orateurs. Une autre cave s'appelle la cave des lanternes, se trouve dans ce complexe de jardin et qui prend l'entrée de cette cave et qui est jonchée de coquillages. حديقة الحيوان قلنا ان هي مساحتها حوالي 80 فدان. في عندي العديد من الاماكن الاثريه داخل حديقة الحيوان، ليس الجبلية الملكي لوحدها، لكن عندي في الكشك الياباني، عندي في الكوبري المعلق. الكشك الياباني ده انشئ بمناسبة او تم تجديده بمناسبة زيارة ولي عهد اليابان اللي هو اصبح بعد كده امبراطوري اليابان في سنة 1920، وبمعرفة مهندس جورج ليو، مهندس انجليزي. الكشك الياباني بيتميز برضه بالطراز، هو في الاول كان بيعتقد ان هو طراز ياباني، لكن في الاخر في التصنيف طلع ان هو طراز بوذي هندي. طراز بوذي هندي يتميز بالشكل بتاع الاديره او بتاع العصر البوذي اللي موجود في الهند. عندي برج، عندي الكوبري المعلق. الكوبري المعلق ده كوبري معدني من حاجات الفريده على مستوى العالم، يشبه كوبري ابو العلا اللي انشاه المهندس جوستاف ايفل، اللي هو انشا برج ايفل في فرنسا. بناء فريد من نوعه، كوبري معلق يربط ما بين جبلين، كان لسهوله حركه الملك من مكان الى اخر داخل الحديقه. عندي غير الجبلية الملكي وغير الكشك الياباني وغير الكوبري المعلق، عندي في جبلية الشمعدان وجبلية الإبداع، ودي كلها جبليات تعتبر من الحاجات النادرة ومن الحاجات الفريدة داخل حديقة حيوان الجيزة. Au fond de la cave se trouve une allée bordée de pierres et de cailloux. Le pont suspendu, érigé par l'ingénieur français Gustave Eiffel, a été construit entre les années 1875 et 1879. Il s'agit du premier haut édifice construit pour la présentation des animaux. احنا بالعكس، احنا بنقول ان حديقة حيوان الجيزة ليست حديقة حيوان فقط. عندي اكتر من 12,000 نوع من النباتات، شجر وشجيرات موجودين عدد داخل الحديقة. عندي اكتر من 376 نوع من الاشجار المختلفة النادرة على مستوى العالم، النادرة اللي احنا ممكن ما نلاقيهاش في اماكن تانية، تم استجلابها من شتى بقاع الارض، من اسيا ومن افريقيا ومن الصين، وتم زراعتها في حديقة الحيوان.
المجهود دلوقتي اللي احنا بنقوم بيه داخل حديقه الحيوان، اول حاجه الحفاظ على الاماكن الاثريه، لان ديت احنا شايفين ان دي حديقه كل الاجيال، مش حديقه الجيل اللي احنا موجودين فيه، هي حديقه كل المصريين، فيجب الحفاظ على الاماكن ديت بشكل كويس قوي. تاني حاجه ان انا عمليه اعاده زراعه واستنساخ للنباتات اللي موجوده، لان بدون رعايه هيحصل اندثار لكثير من النباتات وهنفقد ثروه قوميه حقيقيه. ليه؟ لأن أنا حديقة حيوان الجيزة هي تعتبر من الثروات القومية. عندي طبعا إن شاء الله هتبتدوا تتفرجوا ونبتدي نشوف مع بعض المتحف الحيواني، وده متحف من الحاجات الرائعة، وإذا افترضنا إن في 10 متاحف على مستوى العالم متاحف حيوانية، فهيكون متحف الحيواني في حديقة حيوان الجيزة هو إحدى هذه ال10 متاحف. عندي العديد من الثروات القومية من المحنطات ومن المنتجات الحيوانية المحنطة من أكتر من 100 سنة. Il est décoré par 3 étoiles et sous le pont se trouve le sigle du Khedive Ismaël, IP, sur lequel se trouve la couronne royale. Ce pont relie entre des collines artificielles munies d'entrées d'en bas et une sortie au sommet de cette colline pour les visiteurs et pour qu'ils puissent contempler les arbres et les animaux. المتحف الحيواني لما هنخش وهنشوف ان شاء الله عندي نوعين من الحيوانات اللي تم تحنيطهم بالطريقه الفرعونيه. تمساح المصري، التمساح المصري تاني مكان يحتوي على تمساح محنط بالطريقه الفرعونيه هي حديقه حيوان الجيزه، وفي المتحف الزراعي المصري. ودي من الاشياء النادره. يعني ايه تمساح تم تحنيطه بالطريقه الفرعونيه؟ يعني عمره يزيد عن 3000 عام. ودي من ضمن الحاجات المميزه جدا بالنسبه لنا هنا في حديقه الحيوان. حديقه الحيوان يمكن احنا طبعا بنحاول ان احنا نقدم خدمه لكافه الزائرين اللي بيترددوا علينا بالزياره من المصريين والاخوه العرب، اهلا وسهلا. لكن احنا بنهدف ان شاء الله الفتره الجايه ان حديقه حيوان الجيزه تكون مزار سياحي للافواج السياحيه اللي بتجيلنا من اوروبا ومن امريكا ومن جنوب اسيا، لان هي فعلا حاجه مفخره وحاجه جميله ويجب الحفاظ عليها. Plusieurs bâtiments du jardin zoologique de Gizeh ont subi des travaux de restauration dans le but de sauvegarder le patrimoine de cette place qui est un site phare parmi les zoos du monde et le premier jardin zoologique en Afrique.
الحاجات الجديده في الزراف السنه دي والمختلف عن عاشه الزراف اللي قبل كده ان تغذيه الزراف. الحقيقه هو كان في سيستم او برنامج لتغذيته، ومع التطور العالمي حتى في برامج الغذائيه للحيوانات بدانا نطبق البرنامج الجديد بيعتمد مني او اساسا يعني على الدريس، على البرسيم، على المواد الخضراء، على اوراق الشجر. والحقيقه لغينا تماما حكايه الجزر والبطاطا والبطاطس اللي كانت بتقدم فيما قبل طبقا للمعايير الدوليه. يعني احنا حتى في تغذيه الحيوانات بنطبق معاييرنا الدوليه والعالميه في تغذيه هذه الحيوانات. الحقيقه هو وصل للزراف برضو قبل ما يوصل، معلش احنا عملنا يعني احطنا الجوره كلها بتاعه الزراف بنوع من الحصير، علشان الحيوان ده جاي كان اساسا في البيئه هناك في جنوب افريقيا. لما جه هنا في طريق مصر اسكندريه الصحراوي في الحجر البيطري ما كانش بيشوف جمهور ولا دوشه، كان في نوع من الهدوء، فكان لازم يخش للتعامل او التعود على البيئه المحيطه بيه الجديده دي تدريجيا. فاحطنا كل السور بتاع الحديقه بالحصير بحيث انه تبقى متداريه كلها او مقفوله، ومع الوقت شويه بشويه بدانا نكشف عنه لما بدا يتعود ويحصل له ادابتيشن او تكيف مع المكان. لانه مهم جدا انه مع النقله الجديده دي نكمل برنامجه الغذائي زي ما كان بيتغذى. لو هنقل من بيئه لبيئه هنقل تدريجي، اعوده على الناس تدريجي، اعوده حتى على العمال بتوعه تدريجي. فده كله الحمد لله تم بسلام، وان شاء الله احنا بنستقبل العيد بمجموعه من الحيوانات الجديده اللي جاتنا كلها من جنوب افريقيا. كمان هديه اسد افريقي ابيض جميل قوي قوي. مجموعه من الحيوانات كان بقالنا سنوات طويله محرومين منها، وان شاء الله نكتمل وتكتمل المسيره، وحديقه حيوان الجيزه تبقى من نجاح لنجاح ومن حيوانات لحيوانات اكتر واكتر ان شاء الله. Le zoo de Gizeh, l'un des plus beaux zoos dans le monde. Il est le plus riche, contenant diverses espèces d'animaux et de plantes. Ce jardin a été fondé en 1891 et il est le plus grand zoo en Égypte et au Moyen-Orient. Il est aussi le plus ancien en Afrique. Il a été appelé le joyau, couronne des zoos en Afrique. Ce jardin était à l'origine un zoo botanique mis en place par le Khedive Ismail. Et en faire un chef-d'œuvre dans le monde de l'horticulture, les plantes étaient sans semblables. Et le Khedive les a apportées de toutes les régions du monde. الجنينة تم تزويدها بمجموعة من الحيوانات. الحيوانات اللي احنا قدامها دلوقتي اللي هو حيوان الجنيو، ودي من الفصيلة البقرية، ودي من ضمن مجموعة حيوانات جات الحديقة زي الزراف والكودو والبوجة والأسد الأبيض. طبعا بالنسبة لحيوان النول اللي هو اللي موجود اللي احنا دلوقتي موجود خلفنا دلوقتي، ده طبعا قبل ما يجي الحيوان وينزل ان احنا دلوقتي وضبنا له المكان وهيئناه طبقا للمواصفات الدوليه اللي متعارف عليها، وقمنا بجميع الفحوصات الطبيه اللازمه للحيوان في فتره الكارانتينا بتاعته، والحمد لله لحد الان النتائج مبشره والحيوانات بصحه جيده. الحيوانات قبل ما تيجي بيتاخد منها عينات دم، بتروح المعامل بنشوف اي امراض دم ليها، وبناخد عينات اللي هي البراز ونشوف اذا كانت مصابه بطفيليات خاصه بالحيوان. بنبتدي هنا نتدخل وندي العلاج المناسب لكل طفيل او اي مرض يصيب الحيوان. بنبتدي نتعامل معاه عن طريق قسم الوقايه والعلاج والمعمل اللي موجود عندنا، والمعامل لو احنا حبينا
نستعين بمعامل خارجيه من بره. الحمد لله كانت العينات ايجابيه كلها، سلبيه. الحيوانات كلها كانت بصحه جيده، والحمد لله لحد الان ماشيين بالبرنامج الوقائي اللي احنا عاملينه لكل حيوان جه، وده من ضمن المنظومه اللي موجوده في الجنينه للبرامج الوقائيه لمجموعه الحيوانات الموجوده في الجنينه.